Seemtirnak a tumpi 50. Cutikah Joseph in a pa ih ruak cu a pom ih ṭap rero phah in a hmai a hnam. Cun a kut hnuai ih hna a ṭuantu sibawi pawl cu a pa ih ruak siat lo erh dingah a fial ih a fial vekin an tuah. Mi ruak siat lo ding ih an tuah tikah a rei ṭheu bangtukin ni 40 sung an rei. Cun Izipt mi pawl in Jakob thih cu ni 70 sung an ul ih an ṭah. A pa an ṭah ni a cem hnuah Joseph in siangpahrang ih bawi pawl hnenah, "In zaangfah a si ahcun hitiin Faro hnenah i va simsak uh. Ka pa a thih hlan deuh ah Kanaan ram ah amah hrang rori ih a laimi thlan ah keimah ih phum dingin thukamnak i tuahter ih thukamnak cu ka tuah. Curuangah ka pa va phum dingah i thlah hram aw. Zamrang tein ka rak kir sal ko ding a ti, tiah in simsak uh," tiah a ti. Cule Faro in, "Thu na kam vekin phum dingah va feh aw," tiah thu a kirh sal. Curuangah a pa phum dingin Joseph cu a feh. Faro kut hnuai ih bawi hmuahhmuah, a innsang ih mi upa deuh le Izipt ram sung ih hruaitu deuhdeuh tla in Joseph cu an thlun. Cule Joseph ih innsang hmuahhmuah, a unau pawl le a pa ih sungte pawl tla an feh thluh. An nauhak pawl le an tuu, an me le an caw pawl lawnglawng Goshen ram ah an tanta. Rangleng siseh, rangpar in siseh, an feh duahdo ih an tam ngaingai. Jordan tiva ihsin nisuahnak lam ih a ummi Arad ih fang cinnak rawng an thleng tikah reipi mithi phum pumkhawmnak an tuah. Cule Joseph in ni 7 sung mithi zung a ngai. Cuticun Arad hmun ih an mithi ngai dan cu Kanaan mi in an hmuh tikah Izipt mi pawl in mithi ngainak nasa zet an tuah a si hi, tiah an ti. Curuangah cuih hmun cu Abel Mizraim tiah an ko ih Jordan tiva ihsin nisuahnak lamah a si. Cuticun Jakob ih thupek vekin a fapa pawl in an tuah. Kanaan ram ahcun a ruak cu an phurh ih Hit mi pa Efron hnen ihsin thlan hrangah Abraham in a rak leimi ram Mamre ihsin nisuahnak lam ih a ummi Makpelah ih lungkua ah an phum. A pa an phum ṭheh tikah Joseph cu a unau pawl le a pa phum ding ih a fehmi hmuahhmuah tla thawn Izipt ram ah an kir. Joseph in a unau pawl an hna a ngamter. A pa a thih hnuah Joseph ih unau pawl in, "Joseph in in rak khuaziar lai in a tlun ih harsatnak kan thlengtermi hmuahhmuah ruangah in lehrul tum sehla ziangtinso kan ti ding?" tiah an ti aw ih an thin a phang ngaingai. Curuangah Joseph hnenah, "Na pa in a thih hlanah thu in cahta, Joseph rak sim uhla, thil ṭha lo a tlun ih nan tuahmi sualnak le siatnak cu lo ngaithiam seh, a ti. Curuangah kannih na pa ih Pathian ih siahhlawh pawl hi in ngaithiam hram aw," tiah thu an cah. A cuih thu an sim tikah Joseph cu a ṭap. Cun a unau pawl cu an ra ih a hmaiah an kun ih, "Na hmaiah na sal kan si ko," tiah an ti. Asinain Joseph in, "Phang hlah uh, Pathian ai cu ka awh thei lo ding. Keimah siatsuah dingah khua nan khan nain Pathian in thil ṭha ah a cangter a si. Cucu tuihsun ih kan hmuh vekin mi tampi humhimnak dingah a si. Curuangah nan thinphang hlah uh, nanmah siseh, nan faate pawl siseh, ka lo cawm hai ding," tiah a ti. Cuticun Joseph in ṭong thlum in a hnem hai ih an hna a ngam sal. Joseph thihnak. Joseph cu Izipt ram ah a pa ih sungkhat pawl thawn an um ih kum 110 a ti ah a thi. A thih hlanah Efraim ih fapa pawl suang thum tiang a hmu ta. Manasseh ih fapa Makir in faate a neih tikah Joseph in a sungkhat ah a siar cih. Cun a unau pawl hnenah, "Kei cu ka thi thlang ding, asinain Pathian in a lo kilkhawl ding ih Hi ram ihsin a lo suah hai ding. Abraham, Isak le Jakob hnenih a kamh ciami ramah a lo hruai tengteng hai ding a si, tiah a ti. Cule Joseph in Israel ih fapa pawl cu siatcam in thu a kamhter ih Pathian in a lo veh caan a thleng ih hi ram ihsin a lo suahpi hai tikah ka ruh nan lak pei ih nan fehpi pei, tiah a ti. Cuticun Joseph cu kum 110 a ti ah Izipt ram ah cun a thi. Siat thei lo dingin an erh ih ruakkuang sungah Izipt ram ah cun an ret. Seemtirnak a tumpi 50.